Maman, mais moi, j'ai pas de marde. Je vais pas venir debout. Je vais pas tenir debout. Ouais. Non, mais tu vas à l'école en. Sinon, on traîne. Non, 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 je suis bien. Moi, je l'ai fini. Félicitations à Laurent Wauquiez. Il est important pour la vitalité démocratique que ceux qui veulent incarner l'opposition puissent avoir une ligne claire. En Marche continuera de rassembler au-delà du vieux clivage autorace. Alors, l'élection de Laurent Wauquiez rappelle la scission définitive avec les judaïstes, mais dans les jours et dans les semaines qui viennent. Sans appel encore pour les élections territoriales, la coalition nationaliste a appelé. Bouge pas. Bouge pas. Non, non, c'est bon. Moi, je sais que je suis tranquille, tu vois, tu veux pas que tu fasses quelque chose. La situation effectivement le jour le 1er janvier prochain, la majorité absolue des sièges, 41 sur 63, et pratiquement pas d'opposition puisque les listes sont tournées de la République en marche, accusent près de 40%. Je vais mettre la main. Allez, pas ton café, allez. Ah, pas des nœuds. Allez, pas ton café. Mais non. Maman, c'est quoi? Ah, ouais, je t'ai vu, elle est plus formée du haut. En plus, on est deux. Ça tombe bien. Ah, et moi? Non, je veux besoin de bouger, moi. Mais tu rigoles, toi? De la chanson pour mercredi, le ministre de l'Éducation vient d'annoncer son intention de mettre en place un collège. Mais tu rigoles par Astran? Chanter pour redonner confiance aux enfants, chanter pour les numériser. C'est en tout cas le pari ambitieux du ministre de l'Éducation Jean-Michel Blanquer et de la Culture. Professeur, attends, nous Chorale d'ici la rentrée 2019. les gamins, il arrive, 1, 2, 3, 4, pour un. Et l'objectif principal, permettre à tous les enfants de tous les niveaux sociaux d'avoir accès à la culture. Et pour cela, le gouvernement a débloqué 20 millions d'euros. La chorale ne sera pas imposée, elle sera proposée comme une option facultative. Ah, oui. Des hymnes comme la Marseillaise, sans oublier des chansons populaires comme Fiat, Brel et pourquoi pas Johnny. Un mot de football avec la victoire hier soir de l'Olympique de Marseille sur Saint-Etienne. 3-0, un doublé de Valère Germain. Un troisième but de Lucas Ocampos. Ce succès permet de marquer le troisième place du classement juste derrière Monaco.
peu de mal parfois à renouveler, mais en matière de décoration de Noël, on peut faire confiance. Et chaque année, on pense avoir trouvé le champion, celui qui est dans sa maison qui gagne des euros. Et puis, on trouve encore plus grand, encore plus fou. Alors, le 2016 était déjà de très belle facture, mais alors 2017, C'est vraiment une licence de France, surtout sur ce gamin. Ah maman, qu'est-ce que tu as pris? Faut pas que la finitude se finisse. Non, non, je vous rassure, ils sont pas tous comme ça. Là, on vous a vraiment présenté des cas qui, même si c'est pas un hasard, je pense, si on les trouve ici en Allemagne. Pour le reste, les Allemands restent quand même plus sages, plus sobres en matière de décoration de Noël, même s'ils font ça avec ordre et méthode et en respectant une tradition. Tout commence en fait dès le premier dimanche de l'Avent, pas avant, pas après. Lors de ce premier dimanche, on va préparer la couronne de l'Avent, une couronne en sapin sur laquelle on aura placé 4 bougies que l'on allumera sur une avant Noël. On va ensuite placer